Hello marai tegi song haino haino rong bai kaisa video sanam jakha tei norong no digital faimani bising tei norong no chini pm tripura janani bising tei khaksang matai hambaya furu tei jotono chibai ribo hingkang ke noroko video no pulen sim paithak jora naitong norong bai video sanam jakmani hingkang ke naidoro Navy MR ba tei boni qualification hingkang ke 10 pass tei boni total post hingkang ke naidoro 554 tei boni last date hingkang ke naidoro 30 January 2020 hingkang ke video start kainan sakang norong no kone chini pm tripura channel bising tei chini pm tripura channel like tei share khamini yagolo subscribe khaine bell icon click khaine tapok di hingkang ke mari kijing song noroko pulen sim paithak jora video no naitong di ang tabong de jaboni pdf tongone pdf no phonongnai mari tei kijing song naideo je pdf ni kok samane amo hingke amo naideo amo puli angkhormani pdf angkhormani or naidi 28 December 2019 oboni bisingo chongkhor obo naidi oro nugui tongo hingkangke boni recruitment omo hingkangke naideo norok apply khai mano kaham keno hingke oro jara apply khaine o website ni norok oro apply khai mane kaham keno naideo www.joinindian navy.gov.in oboni bising tei norok oro apply khai mane norok video choyau naitongdi naidero only online application will be accepted narok opni apply khainai hingke borokni online ti borokni website ti thangai apply khai hingke borok accept khainai tei oro norong tabuk ang phonongna thangtung norok video ni pulen sim paithak jora naitongdi choyawi hingkangke aro naitongdi jara oro apply khaine jara kapal kaham tei jara rang boni beton monthly income mannai naidero rijak tongo 18,000 ni siming chengui 56,900 টাকা osorok mannai belai kuk kwbang kuk beton hinui mano hingkangke naidero boni common talanjaknai hingkangke naidero chini ST SC UR OBC EWS total post hingkangke oro naidi nugui tongna norok oro total post hingkangke 56 hingkangke boni ST hingke chini ST rok hingke 3 jon tei OBC 12 tei EWS omtui rok hingke 4 jon tei SC hingke 7 jon tei UR hingke 20 jon chong buino sana thanglaia chini ST naidi oro tei kaisa talangjaknai oro headquarter hosting naval command hingkangke omo chini ST talangjaknai 24 jon tei kaisa hingkangke naidero Southern Naval Command Kochi rogo talangjaknai omo hingke 1 jon talangjaknai tei aro hingke jebo 24 jon talangjaknai obo hingke Mumbai tei 1 number jebo talangjaknai obo hingke Visakhapatnam o jaga o talangjaknai 3 jon chini north east ni hingkangke noroko video pulen sim paithak jora naitongdi ang tabuk norokno phunugui tongnai naidero suitability for person with benchmark disabilities omo hingke naidero rijak tongo naidero physical recruitment ni tam khaijaknai norok oro nugui tongo na OL tei HSLB omo khlaijaknai chini ST OBC rokno hingkangke naidero tei kaisa tongo jara oro apply khainai borokni bagui tei kaisa omo tongo hingkangke naidero tei kaisa sanai jebo nangkuk mani obono simi sawi tangnai noroko video ni pulen sim paithak jora naitongdi naidero S ni kok sanani thangkhe 18 ni siming 25 bosor oboni bisingo tongna nangnai tei boni bisingo teibo yakarjak tongna nangano naidero qualification hingkangke 10 pass nangnai oro ITI khaijak nangnai hingkangke oro jara apply khainai oro tamtamo nangya tamtamo ma khainai amtui rok joto rijak tongo oro noroko omono kaham khe nainai apply khaidi tai aro age relaxation tei boni boyos ni kokno sana thangkhe category rijak tongo ST SC hingkangke tei 5 bosorni bagui yakarjak kwbang kuk 18 ni siming to 25 bosor jora hingkangke obo to 5 bosor si hingkangke borokni bagui teibo chini ST tei SC rokni bagui 5 bosor yakarjak mane 18 ni siming chengui 30 bosor jara tongnai borokni boyos borok oro apply khai mannai tei OBC hingke tei 3 bosor hingkangke borokno sana thanglaia chong chin no simi sai thangsinai hingkhe oro category rok rijak tongo naidero tasing samani haino hai rupaijak bono tei salia hingkangke jara oro apply khainai borokni bagui closing date rok rijak naidero
30 January 2020 oboni bisingo oboni sekang oro apply ma khaine examination fees hingkangke jara oro candidate accept SC ST PWD hingkangke oro serviceman jodi ex serviceman and aboro khainen mane jodi khaine tong hingkangke borong bagui jara oro apply khaine 205 টাকা nangnai oro naitore nogona hingkangke tai borongni examination center oro jani ja state ni bisingo klai ano joto sombab hingkangke norok oro kamke naitong dango tai sali amno sana thangkangke video belai kukulongnai tai aro screening of application amtirongno norok nainai thangdi examination writing examination ongnai tai aro naidi tamtam ongnai general intelligence and reasoning amongke 25 ni phainai tai universal aptitude amongke 25 ni phainai tai english sorry general english ni phainai oro 25 ni tai general awareness among phainai 25 ni total 100 ni phainai tai oro jara porikha apply khaine porikha bagai tiar wngna muchung borok hingkangke naide oro o website rijak tongo o website ni bising nung apply khaimanai o website ni bising tui no norok naitogui naikangka oboni pdf mannai tai o website ni bising tui norok syllabus rok naitogui mannai tamtam phainai naide oro rijak tongo ek number hingkangke je oro general intelligence and reasoning amo phainai hingkangke oro bo tai kaisa rijak tongo obo hingkangke quantitative ability norokno naidi tai aro tolao rijak tongo oro general english comprehension hingkangke general awareness amtirok rijak tongo porikha ni bisoi hingkangke aboni date of examination abo hingkangke norok o website tui thangkangke omo eba omo o duitan bising jekono jagate anytime jekono norokom tui thangkangke abo haini manai thangano hingkangke tei kaisa sana thangkangke provisional omo hingkangke naide oro letter abo kono abo tai naina nanglak hingkangke document rok oro be tamtam nangnai tamtam nainai oro naidi rijak tongo hingkangke online registration of application opening date hingkangke naide oro 2 January 2020 oboni siming chengjangnai hingkangke oro last date hingkangke naide oro rijak tong 30 January 2020 hingkangke mare teki song oro sana thangkangke motamoti 1 mas ek mas no oro time rijak tongo oboni bisingo norok oro apply khaidi hingkangke norok tei kaisa apply khainani hingkangke norok oro online ti using naide oro website official website rijak tongo naide oro join Indian Army sorry join Indian Navy gov.in oboni bising tui norok oro apply khaimanai oboni bising tui hingkangke tei kaisa kok sana thangkangke abo hingke tei kaisa hingke admit card is to be brought to the venue filling which the candidate will not be allowed to appear for the examination hingkangke norong oro je examination nan thangpra tamtam khainai tamtam khai amtirok sajak hingkangke norok oro thangni khaidi tai oro jara apply khainai je email use khainai hingkangke oro borok permission rwi rijak naide oro nung je email by apply khainai o email norok naidi o email tap pokdi tai obono change buta khaidi hingkangke norok obono kaisa email bai norok mane anytime tongmano omo hai kokta naide oro kwbangma no rijak naide oro amtiro hingkangke important information abo tamo rijak tongo naide oro amtirokno kaham ke poriwi norok thangdi apply khaidi tai aro disclaimer rok rijak caution to all candidate amtirok rijak hingke recruitment in the Indian Navy is amtirok naide oro tei borokni email tui bo norok contact khaimanai borokni email rijak tongo oro naide oro email tui bo norok contact khaimanai tai help the dax number amtirok bo dak number hingkangke norok tui phano norok jogajog khaimanai naide oro rijak tongo oro 2-3 ta no
hingkangke haino ang tabuk video no mathak sinai video ni paithak norok puilan sim paithak jora norok video naimani bagui sini bm tripura channel bisingte hambai tei chipai rwo hingkangke haino hai tei waisa koinai sini pm tripura channel bisingte sini pm tripura channel no like khaidi share khaidi subscribe khaidi tei norokni dol pal bai sono share khaidi hingkangke borokno sadi subscribe khaidi sini pm tripura channel no hinai tei jotono hambai.